Den otro informe, recientemente a tuma lugar un evento special na Colegio API, den cual a atrae un docente di cushina internacionalmente pa haci un presentacion na studiantenan. Na final tur a keda impresiona, specialmente cu e docentenan, cu e informacion valido cu e maestra Mericano a comparti cu e studiantenan di Aruba. Su specialidad ta cuminda griego, di su background, cu nos ta traha un cinco cuminda, ne? Y e grupo ta mix entre faculty, studiante, cu nan volunteer. So, awe un diasabra. Hopi tremendo, tur cos ta hopi suave, tur cos ta bay slow, go with the flow. Nos ta bay stap pa stap, which is nos ta haya tur chance nan pa siña cada receta un pa uno, kiermen e ta bon experience ta siñando aki banda. Ta hopi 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 bon pa mi mes, paso como un studiante, mi por bisa cu ja, m'a siña hopi cos nobo. Ta gusta hopi. Cuanto tempo ya bo tin den rango di horeca aki caba? Mi por bisa 2 aña. Awor mi tin 2 aña. Paso mi ta studiante di FS, pa mi bira manager, so mi tin 2 aña. Pa El a bin pa demostra y laga sa con por come mas healthy posibel. Kico mi kiermen cu healthy posibel? Awendia bo ta mira nos ta e mucha nan ta come burger, nan ta come fries, nan ta come hopi cuminda nan cu ta haci nos gordo grandi pisa. Y loke ta pasa ta e no kier purba cambia nan di biaha, pero pone nan aware kico por tuma lugar den bo bida pa futuro, lo cual bo cosecha awe, mañan bo ta haya bo cu bo ta haya cu bo peso ta demasiado grandi, kico bo por pa baha peso no, ban evita for di awe. Specialmente alumnonan cu ta studiando precisamente den area di alimentacion y bebida a haya presentacion aki.